Hlela. Okokuqala, abafundi babhala iigrafimi ezikhethiweyo njengezihloko kwiincwadi zabo zokubhala, umzekelo a okanye u-e. Okwesibini, okulandelayo, mabahlele olu luhlu lwamagama ngokweegrafimi ezikhethiweyo. Okwesithathu, mababhale amagama njengoluhlu ngaphantsi kwegrafimi nganye. Okwesine, abafundi mabathelekise uluhlu lwabo kolwabalingane babo. Siza kohlulahlula amagama ngo ingoma ngo sika. Sizawubhala ngoku.